bonsoir. Minuit 2 minutes et 30 secondes sur Radio Campus. Une nouvelle journée, un nouveau lundi, une nouvelle semaine débute et je suis heureux de passer ce moment en votre compagnie pour un nouvel épisode d'Écho dans la nuit. Benoît Muche au micro comme chaque lundi nuit. Cet épisode sera dédié plus ou moins entièrement à Henri Michaud, un auteur belge. Dans la série des auteurs belges auxquels est consacré ce mois de mars. Henri Michaud est un auteur belge, un écrivain, un poète, né à Namur en 1899 et décédé à Paris le 19 octobre 1984. Je vais commencer la lecture des textes d'Henri Michaud par Le Grand Combat. Le Grand Combat par Henri Michaud. Il l'emparouille et l'endosque contre terre. Il le rague et le roupette jusqu'à son drâle. Il le pratelle et le libuque et lui barufle et houillet. Il le tocarde et le marmine. Le manage rappe, harrie et ripara. Enfin, il l'écorcebalisse. L'autre hésite, s'espudrine, se défeste, se torse et se ruine. C'en sera bientôt fini de lui. Il se reprise et s'en margine, mais en vain, le cerceau tombe qui a tant roulé. À bras! À bras! À bras! Le pied a failli, le bras a cassé. Le sang a coulé. Fouille, fouille, fouille dans la marmite de son ventre est un grand secret. Mégères alentour qui pleuraient dans vos mouchoirs, on s'étonne, on s'étonne, on s'étonne. Et on vous regarde, on cherche aussi nous autres le grand secret.
Liberté d'action par Henri Michaud. Je ne voyage plus. Pourquoi les voyages m'intéressaient-ils? Ce n'est pas ça. Ce n'est jamais ça. Je peux l'arranger moi-même, leur pays. De la façon qu'ils s'y prennent, il y a toujours trop de choses qui ne portent pas. Ils se sont donné du mal inutilement, ces New-Yorkais avec leur gratte-ciel si facile à survoler, ces Chinois avec leurs pagodes et leur civilisation de derrière les fagots. Moi, je mets la Chine dans ma cour. Je suis plus à l'aise pour l'observer. Et ils n'essayent pas de me tromper comme ils font chez eux, aidés par leur propagande xénophobe. Ils font chez moi, tranquillement, leur petit commerce. L'argent passe et passe. Ça leur suffit pourvu qu'il passe. Et ils arrivent de la sorte à élever leurs nombreuses familles, si je leur en laisse le temps. Même sans argent, ils y arrivent, et à la voir peut-être encore plus nombreuses, aidées par la misère et par l'abandon du destin. Il faut même que j'y prenne garde. Ce n'est pas moi non plus, qui irai au Tyrol ou en Suisse, risquer au retour une grève des chemins de fer et des lignes aériennes et de me trouver coincé comme un cancrelat sous une semelle. Pas si fou. Les montagnes, j'en mets où et quand il me plaît. Où le hasard et des complaisances secrètes m'ont rendu avide de montagnes, dans une capitale encombrée de maisons, d'autos et de piétons préparés exclusivement à la marche horizontale et à l'air doucereux des plaines. Je les mets là, pas ailleurs, en pleine construction de briques et de moellons, et les bâtiments n'ont qu'à faire place. D'ailleurs, ce sont des volcans, mes montagnes, et fin prêts à cracher une nouvelle hauteur en moins de 2. Ils s'élèvent donc entre les pâtés de maisons, du reste affreuses, qu'ils bousculent pour prendre place, la place qu'ils méritent. Ils sont là maintenant. Sinon, est-ce que je continuerai d'habiter cette ville opaque? Est-ce que quelqu'un continuerait d'y habiter? Non. Sans cette invasion volcanique, la vie dans une grande ville serait bientôt tout à fait insupportable.
Labyrinthe par Henri Michaud. Labyrinthe, la vie, labyrinthe, la mort. Labyrinthe sans fin, dit le maître de haut. Tout enfonce, rien ne libère. Le suicidé renaît à une nouvelle souffrance. La prison ouvre sur une prison, le couloir ouvre un autre couloir. Celui qui croit dérouler le rouleau de sa vie ne déroule rien du tout. Rien ne débouche, nulle part. Les siècles aussi vivent sous terre, dit le maître de haut. Immense voix par Henri Michaud. Immense voix qui boit, qui boit. Immense voix qui boivent, qui boivent, qui boivent. Je ris tout seul. Dans une autre, dans une autre. Dans une autre barbe, je ris. J'ai le canon qui rit, le corps canonné. Je suis ailleurs, ailleurs, ailleurs. Une brèche, qu'est-ce que ça fait? Un rat. Qu'est-ce que ça fait? Une araignée. Étant mauvais cultivateur, je perdis mon père, non, n'apportait pas de lumière, donc je le perdis. Le commandement s'éteignit, plus de voix. Plus étouffé, du moins après 20 ans à nouveau. Qu'est-ce que j'entends? Immense voix qui boit nos voix. Immense Père, reconstruit géant par le soin, par l'incurie des événements. Immense, toi qui couvres nos bois, nos joies, qui couvre chat et rat,
immense croix qui maudit nos radeaux, qui défait nos esprits, qui prépare notre tombeau. Immense voix pour rien, pour le linceul, pour s'écrouler nos colonnes. Immense doigt, devoir. Devoir, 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 immense, impérieux en poids, avec une grandeur feinte, immense affaire qui nous gèle. Étions-nous nés pour la gangue? Étions-nous nés doigts cassés pour donner toute une vie à un mauvais problème, à je ne sais quoi, pour je ne sais qui, à je ne sais qui, pour je ne sais quoi, toujours vers plus de froid. Suffit. Ici, on ne chante pas. Tu n'auras pas ma voix, grande voix. Tu n'auras pas ma voix, grande voix. Tu t'en passeras, grande voix. Toi aussi, tu passeras, grande voix.
Lieu inexprimable, par Henri Michaud. Deux peupliers perdent leurs feuilles, perdent éternellement leurs dernières feuilles jaunâtres. Les passants sont rares, et un froid jusqu'à l'âme les saisit à s'engager plus loin. Le sapin guette une femme derrière une porte. Qu'arrivera-t-il? Cela dépend de l'heure, cela dépend du chapeau que par une embrasure à demi masquée elle arrache pour se le mettre, pour s'en aller se pavaner avec. Si elle peut oublier. La campagne dort, la ville est morte. Les ombres d'un soir tôt venu, et qui n'en finit pas, et qui n'en finira pas, s'étendent. Une voiture, plus encroûtée dans l'immobile que la muraille d'une ancienne forteresse, occupe une place inchangée, à jamais inchangée. Le lugubre habite ici. Une horloge solennelle marque des heures qui ne comptent plus. Les équilibres singuliers, par Henri Michaud. Pendant que j'étais hors des langes, reposant de la santé, je vis comme les hommes erraient et les mondes qui erraient dans les hommes. C'était à se demander ce qu'ils étaient en vérité. Mais quelque chose me disait, c'en est. Ce sont bien des hommes. Sinon, seraient-ils si embarrassés et en même temps si sûrs? Je vis un escalier équilibrant un ruisseau. Étonnant. Et pourtant, je savais que c'était un homme, et même à n'en pas douter une femme. Je vis un balcon qui équilibrait un moulin au bout d'une gaule. Ah. Puis je vis une grotte qui était en balance avec des jets de pierre. Comment des jets de pierre peuvent-ils faire équilibre à une grotte? Pourtant, cela était. Je vis des visages, coutures et grimaces portés par 2 ou 3 stylets. Ces stylets s'enfonçaient dans les années et maintenaient et guidaient l'homme. Ici, une croix équilibrait un puits. Là, une aile. Une cendre légère tenait tranquillement en équilibre une maison entière.
un château vacille. Un papier lui fait pendant et l'empêche de tomber. Ou c'est une plume, une boîte, ou les seins bien formés d'une poitrine blanche. À une cascade se retient un jeune homme. Oh, symétrie! Symétrie, me disais-je, te voici en ce couple vraiment appliqué, et j'irai intéressé dans ce monde singulier, oubliant les tenailles de mon mal tenace. Sous le phare obsédant de la peur, par Henri Michaud. Ce n'est encore qu'un petit halo, personne ne le voit, mais lui, il sait que de là viendra l'incendie. Un incendie immense va venir, et lui, en plein cœur de ça, il faudra qu'il se débrouille, qu'il continue à vivre comme auparavant. Comment ça va-t-il? Ça va, et vous-même? Ravagé par le féat consciencieux et dévorateur. Il est devant lui un tigre immobile. Il n'est pas pressé. Il a tout son temps
Il a ici son affaire. Il est inébranlable. Et la peur n'accepte personne. Quand un poisson des grandes profondeurs, devenu fou, nage anxieusement vers les poissons de sa famille, à 600 mètres de fond, les heurte, les réveille, les aborde l'un après l'autre. Tu n'entends pas de l'eau qui coule, toi? Et ici, on n'entend rien. Vous n'entendez pas quelque chose qui fait tché, non, plus doux, chi chi. Faites attention, ne remuez pas, on va l'entendre de nouveau. Oh, peur, maître atroce. Le loup a peur du violon. L'éléphant a peur des souris, des porcs, des pétards. Il l'agoutit, tremble en dormant. Vers la complétude, par Henri Michaud. On reçoit, on a l'enchantement de recevoir, de secrètement sans fin, l'impalpable recevoir. Jour de naissance de l'illimitation. Un autre monde m'accepte, m'agrée, m'absorbe, m'absout. Armistice des passions,
des bancs de clarté souterrainement, souverainement, l'émanation d'exister, l'agrandissement d'exister, le promontoire, l'impétuosité d'exister. Je suis à l'arrivée de la plénitude. L'instant est plus que l'être. L'être est plus que les êtres et tous les êtres sont infinis. J'assiste à l'invasion, qui est une évasion. Temps mobile, à plusieurs étages, ascendant, panoramique. Un invisible véhicule m'emporte. Résonance de toutes parts. Présence, j'entends des mots qui prophétisent à haute voix. Parcours sur un fil. La lenteur de la conscience lutte contre la vitesse d'inconscience. Démis d'essence, pris par l'essence. Une conscience en cercle sur ma conscience se pose, se superpose. J'existe en double entre les lignes de l'univers. Un microbe aigri. Éboulement indéterminé. Visionnaire par extension. Par limpidité. Par surcroît. Les mots relus dans les flammes. Et la relégation s'étendent. Vaste, sacré, solennel. En lumière violente, en bourgeonnement, infini qui n'intimide plus. Je lis, je vois, je parcours l'évangile des cieux ouverts. Lumière, je viens, j'habite la lumière. Souleveuse impuissance, accès à tout, à s'y méprendre. Miséricorde par ondulation. Miracle dans un miracle. Onde me propage, indéfiniment me prolonge. Mosaïque du plus petit, du plus en plus petit, du plus humble, du plus subdivisé que l'oïde. Des moments crient, trompettes assurément longues. L'édifice plie. J'avais des jambes autrefois. La main aussi se détache. Des mots interviennent pour me traverser. Je saute d'une clairvoyance dans une autre clairvoyance.
tremblement, au-dedans des éléments, mon cœur voudrait prendre le large. Lors de l'ininterruption, sa masse afflue des unifiants, affluence. L'un enfin en foule, resté seul, incluant tout. L'un. Rédemption. Un monde entre en vibration avec le sentiment de l'indicible, le solide, le dur, le construit est troublé par le léger et l'impalpable. L'impérissable se déplace, dément le mortel. Le sublime éponge dévaste le commun. Le sublime hors du sanctuaire. Oscillant dans l'immense, l'écho où réside l'être au-delà de l'être. Calme. Recherche une comparaison, fouille pour moi. J'avance pour la continuation, pour la perpétuation. Les portes font le guet. De forts rideaux de pression, progression d'abandon, à nouveau la cohérence se dessert. Circonstanciel devient centre, à contretemps, un trou noir. La poitrine se détache, de beaucoup à nouveau, me déleste, un son vient de l'ombre, aussitôt forme une sphère, une grange, un groupe, une armada, un univers d'univers dégrisé, totalement dégrisé de l'habituel contredit, contredisant contradictoire, lié, délié, étouffé, éclatant, proclamé, oblitéré, en brèche, nulle part, unique. 100 000 perdus partout, je ne lutte plus, je m'amalgame. L'infini est une région, si dirigée. Et cela, en quoi le mal se manifeste? Cela, en quoi le bien se manifeste? D'un coup, un voile fait des milliers de voiles. De l'opacité, de l'opposition des créatures est écarté. Bivouac en plein ciel. Plus de demain, plus de mission. Je n'ai pas d'origine. Je ne me rappelle plus mes épaules. Où donc le dispositif pour vouloir? Rien. Seulement rien. Rien s'élève du naufrage, plus grand qu'un temple, plus pur qu'un dieu. Rien suffit, frappant le reste d'insignifiance, d'une inouïe, invraisemblable, pacifiante insignifiance, bénédiction par le rien, pour l'éternité, rien, réjouissant le cœur distribué à tous, par-dessus effaçant tout.
unité, totalement tous les êtres, le règne de l'existence commun à tous. Magnifique. La grande flaque de l'intelligence étendue sur le monde, inerte, apaisée, sans compétition, sans griffes, sans ambition, embrassé, perdu les outils, retrouver la semence, le comble m'appelle seulement le comble. Universels bras qui tiennent tout enlacés, univers donné par dépouillement, ablation, oblation, instruit invisiblement. Un lieu est donné quand tous les lieux sont retirés. À personne, pour nulle chose, on ne pourrait plus porter envie. Tourbillon endormi, le joyau reste. Saisie, dessaisie, envahissante, bousculante, félicité qui veut toute la place, élémentaire, éliminatrice, fini le parcours des prétextes, la flèche part dès qu'il y a oubli. Le privilège de vivre, inouï, dilaté, vacant, suspendu dans le temps, l'arbre de la science, omniscience en toutes les consciences, percevant le perpétuel. Minuit 52 sur Radio Campus, l'émission Écho dans la nuit se termine ce soir un petit peu avant 1h, étant donné l'exténuation de ma voix suite à un rhume auquel je n'aurais finalement pas échappé cet hiver. J'espère que ces textes d'Henri Michaud ont fait écho dans votre nuit. Je vous donne rendez-vous, comme d'habitude, le dimanche en fin de cette nouvelle semaine, à minuit, semaine que je vous souhaite fructueuse, productive et pleine de joie. En attendant, pour cette nuit, faites de très très beaux rêves et à très bientôt.